Enyamo balen pindon turang manda kapor. Enyamo balen pindon turang manda kapor. Kabuang haupan haukun bermesim berkuai. Podrai Jesu kertu kerto ini translate ini daga bor jome daga jingi jome daga jingisne jome. Shuldi pura ke jinang no jingi baro patkal ko yemi katba ni vansh me daga jingi tabaskem banduk lap daga jingai pakai jingkal ko ke jome. Hang kertem pa bedukun bermusim bakoi. Amen. Upa jongi Upa bedukun bakoi kertem jome. Karena ini macam ini kalau teman jome hati terbaik. Doa kita cuma jome kasih. Pertama ini country. Umami rumah sendiri. Berwarna Indonesia kecuali. Henry Henry. Kublai Kumaria kepada Percaya Uttara Berpada Berkuih Pantai Kei Pada Kubu Sokor Jumlah Yesus Kumaria Kubu Jumlah Tuan Mentara Jumlah Pop Mentara Kubu Jumlah Amin Nyanyi Haulai Lupa Kubu Unotau Kubu Berhau Yesus Kubu Malaysia Uttara Yang yang balapana kaya Yesus, balasya dari Pamponius Pilatus, nasaram kayu melihat Tepio, ulai Yesus dibelah, akas ni malai mempapi belah, ulai Yesus bersama melai bab dan warna, nanti akan bersama beri belah, ngani kami sibuk, apalah yang terikut, habis sedang diri, habis maaf Habis jumpa kedua, menjaga jiwa cukup. Amin. Ukpa bercukup, nadawa memilih kami bersama. Kami bersifat jujur menyukun menjadi Uttara Kerajaan Yesus Kristus. Berbiar dari Tuhan, menjadi Tei Parokawai. Nama Kristus tambah disajung. Tulisnya ini berkata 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 Parokawai. Ukpa bercukup, Nadawa memilih bersama. Kami bersifat jujur bagi ukun beja jomli. Uttara Kerajaan Yesus Kristus. Berbiar dari Tuhan, menjadi Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Nama Kristus sedang berkati sajung. Tulisnya yang Tei Parokawai. Ukpa bercukup, Nadawa memilih bersama. Kami bersifat jujur menyukun menjadi jomli. Uttara Kerajaan Yesus Kristus. Berbiar dari Tuhan, menjadi Tei Parokawai.
Namarka Jinshashta Mukadisa Jogu. Toisne Nibya Proteva Rokaway. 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 Kukwa Jogu. Ngatawa Meya Medvasna. Kamanisi Majolay, Ukon Vidya Jomi, Utrai Nivajin Yusuflis, Bandriana Data Kuachuni, Jojoteva Rokaway. Namarka Jinshashta Mukadisa Jogu. Toisne Nibya Papam Vashto. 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 Kukpam Chukut. Ngatawa Meya Medvasna. Kamanisi Majolay, Ukon Vidya Jomi, Utrai Nivajin Yusuflis, Bandriana Data Kuachuni, Jojoteva Rokaway. Namarka Jinshashta Mukadisa Jogu. Toisne Nibya Papam Vashto. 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 Kublay Bakhoy, Kublay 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 Toisne Nibya Proteva Rokaway. Kublay Toisne Nibya Proteva Rokaway. Kublay Toisne Nibya Proteva Rokaway. Kalithani Jogachi is an aging blade, coaching is native blade, the Bakasai of Shadab Pabam Chukun. Toisne Nibya Proteva Rokaway. Coaching is native blade, the Purama Krautam. Yarama Chikra Jomi. Kaju Bab Mashanya Ahme. Nashanya Ame. Coaching is native blade, the Jimaya of Lashampam. Nashanya Ame. Coaching is native blade, the Opolo Bakasai of Jimaya to the Trinity Bakoy. Nashanya Ame. Coaching is native blade, the Bob Lab Shampam, the Kibrina Dakiana. Nashanya Ame. Coaching is native blade, Bamika Jim Immat Kajim Kamen. Nashanya Ame. Coaching is native blade, the Bakam Kor Mekabane. Nashanya Ame. Coaching is native blade, the Longi Kampala, but Chimpala Baro. Nashanya Ame. Coaching is native blade, the Bakantuk Yakapate Barok away. Nashanya Ame. Coaching is native blade, Bonia Shakapate, Hakador Kapte, Malawan Londo. Nashanya Ame. Coaching is native blade, Bamina Kadimum Kador Jisu. Nashanya Ame. Coaching is native blade, but an Apok Kador Jisu, but that is an Akam Tamiki Napok. Nashanya
Coaching is native lay, but don't have a Eucharist Bacoin. Coaching is native lay, Hakabala Sang Hakabalang Bacoin. Coaching is native lay, Hakabatisma Bacoin. Coaching is native lay, Babanman Hokyami. Coaching is native lay, Basanran Ching Imjomi. Coaching is native lay, Bakadogyangi Kamtam Tamer Kaching Yam. Coaching is native lay, Bayang Kitching Impanatunom. Coaching is native lay, but don't Karbat me Haman Kibanta Kaching Imjomi. Coaching is native lay, Bayadai in a cutting to Jong. Coaching is native lay, Atia Katinkalaka Pamorkino Popet or Nod. Coaching is native lay, Kachungamoki and Elba Kachimbam Shampang Kirukoi. Coaching is native lay, Kachimbam Shampang Kichimaya Oblay. Coaching is native lay, Kavasayani Nakachim Zanjar Baro. Coaching is native lay, Katlong Kachim Super Kachim Kamanjongi. Coaching is native lay, Kavakoting and Kachim Sudash Kachim Bashisha. Coaching is native lay, Kavakantu Yabaro Kimati Chongu. Coaching is native lay, Kapansing and Jomaro Kijantao Blay. Coaching is native lay, Kababa Yoji is an A. Coaching is native lay, Kachitan Batian Yakitoki Balang Aman Sim. Coaching is native lay, Kachinkarman Kitoki Bado Chinkarman. Coaching is native lay, Kachinjata Kitoki Basham Jandal. Coaching is native lay, Kachinpalite Naki Klam. Coach Nambat Ku, Bantoy Nakadono Jong Jisu, Bandong Tamay Jisun Ayami. Coach Nambat Ku, Bantoy Nakadono Jong Jisu, Bandong Tamay Jisun Ayami. Coach Nambat Ku, Bantoy Nakadono Jong Jisu, Bandong Tamay Jisun Ayami. Otrai Jisu, Kadba Nangjan. Barkajing Shashitom Jame Kaba Inanjan Barkatayo Bakui Niwan Shame Dakawapuson Iya Kajing Stang Jangajing Shashitom Jame Nagabenda Kipop Nagabenda Kijing Sniu Nagabenda Kajing Komu Yau Sui Yau Bamen Hagajing Jogi Niwanaiti Hamego Jisu Yabahara Kibriu Badon Haga jimbali basiniu, yaki brio ki bala sakama. Niwanai tiru yaki nampa, yaki bapang ibashita. Yaki bas no jinjar, yaki bas no putland. Mana pulidar yaki bango. Dah kabor jaga jing shashitam jame, dah jingi sene jame. Ipuli naga kospa jungo ya ajis kabakatran, iwei ter. Enda Ujisu ulatet yakane kachinduai ulami bar laki sindran barulele shashilian kawadui kidron ladar kaper hagataga jaka te ujisu bati sindran jamu kilale rum ujudas unam shekla ulatip hae kata kadon nama ujisu ulal shaile kaka Shata Barlaki Sindran Kumda Ujudas Ulale Shagatak Pair Ulayalam Badu Shikin Pun Gishipai Barkato Katni Mun Gishakri Temple Barapa Daki Ramba Lindo Barki Paisi Kirara Atia Len Barki Shara Barki Dom Musa Ujisu Balatip Nadon Sharom Yagata kabansan jia haku ulatu shakama barulakili yano piyawad ya ujisu nasirat kila juba nadeuta ulaqam ujudas unomshirkala ulayahanda renka baki kohimen kopara Yusno nakane kabinta janga gospel kumno ujisu pinkare alade
Banaitino yalabe shagati jom kibash lebe yabu. Kumno la penkare ban penim yani. Kumno la penkare yabu Judas ba undub shakala yabu. Kumno uitu haki ba ulam ujisu Nazareth uku rubale. Kohimen robara tongina aiti yaga jingam nur jongi baro shaw jisu menda. Ubadon menda agene gaduan gadupat. Uban snap yani, uban yoti yani, uban tip nadon shadon, shapa ke jinge baro kabangidon. Lese kappa bishim menda agene ke jinduwa menda, pidan bon jai ke jinge. Lese pidan sosi halo ke jimpang jingshidom jambi, halo ke jingduk jambi, halo ke jingjin jar jambi, halo ke jinglong jambi bayi batoin jambi, halo ke jimpang lajon, kohimen kopera. Ujisu ulam benkare yalade nagaminta ban pelai ludiangi nakine ke jinge jangi babo nama ulam buble bar ulam ukul buble ulam mesaya ulam pelai lu ulam siespa tongin naiti yalade kau jisu minta ni dua yadu kadon jisu dak bor jange jingi wan shangi vai pai penslayangi dak jingi sne jame Pelai ludiangi nak jinge jangi baro, kam dame hakene kayo, kawa kam kuwe, kawa kam kerpang, hakro mela penkrayani. Gimanaiti hame ye ki bayi batoin jangi ki bapang ki bashita. Gimanaiti hame ye ki jinge babun jai. Gimanaiti hame ye ki jingsno kudlad ha bun ki binta jange jingim jangi. Tam mame marwai mela upli adiani, habangi sno kudlad ha ki jingim jangi. Kerko yani ko Yesu. Pensla ini ikut Yesus. Haleluya, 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 En jag rör jag drar Jesus Kristus
Shalom,